Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. E sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Io, sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Meda meke, meda meke, meda meke, meda meke, meke ki vua. Sa Kalou veivakurabuitaki. Meda meke, meda meke, meda meke, meke ki vua. Sa Kalou dau cakacaka mana. Meda kaila, kaila, meda kaila, kaila, kaila ki vua. Sa Kalou veivakurabuitaki. Kaila, kaila, meda kaila, kaila, kaila ki vua. Sa Kalou dau cakacaka mana. Ena vakacavara, ena vakacavara sa tekivutaka. Ni sa vunautaki ga na nona vosa. Io, na yaca i Jiova e vakayaco ka ena nomu bula. Ena vakacavara, ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Ni sa vunautaki ga na nona vosa. Io, na yaca, na yaca i Jiova e vakayaco ka ena nomu bula. Ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veivuli kina. Se bera ni veisau, se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa, kaukauwa ni nona vosa e veivuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou. Vakadua tale, ena dela ni sega, ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veivuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Se bera ni veisau, se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Se bera ni veisau, io, se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Haleluya. Io. Kalou levu. Haleluya. Vinaka na Kalou. Kalou qaqa, sega ni Dau ni veitalevi. Jiova Elohim, tu kei tu ga. Jiova Elohim, tu kei tu ga. Kalou qaqa, Kalou qaqa. Sega ni veisau. Sega ni veisau. Haleluya. Vu ni vakacegu. Dau ni veitalevi. Jiova Elohim. Jiova Elohim. Tu kei tu ga. Haleluya. Jiova Elohim. Tu kei tu ga. E Kalou qaqa. Kalou qaqa. Haleluya. Sega ni veisau. Vu ni vakacegu. Vu ni vakacegu. Dau ni veituberi. Dau ni veitalevi. Jiova Elohim. Tu kei tu ga. Jiova Elohim. Tu kei tu ga. Kalou qaqa. Kalou qaqa. Io. Sega ni veisau. Ko ni laveti na Kalou. Vu ni vakacegu. Haleluya. Dau ni veitalevi. Jiova Elohim. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi ni siga edaidai, keimami tu cake tale e matamuni na Kalou. Keimami vakavinavinakataki kemuni na tiki ni aua vinaka oqo. Keimami masulaka vei keimami, vei kemuni na Kalou neimami bula yadudua. Na vanua era vakarorogo mai kina o ira era tauvimate na Kalou. Keimami sa masu na Kalou ena yakavi edaidai, keimami kerea na veivakabulai bula na Kalou. Me yaco yani vei ira na Kalou ena vanua era vakarorogo mai kina. So era kauta tu na kemuni tukutuku na Kalou ena yakavi edaidai. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni ko ni na talevi ira ena veivanua ga era tu kina na Kalou. Na tiki ni aua vinaka oqo, neimami soqoni oqo, me na yacovi ira yani na biau livaliva ni veiqaqa ni masu kece oqo na Kalou. Keimami nanumi ira yani na Kalou ena vuku ni kena vakau tiko na Kalou na nomuni tukutuku na Kalou kei na veiyasai vuravura na Kalou. Masulaka na Kalou na isoqosoqo ni lewe ni lotu vinaka oqo e Mount Roskill na Kalou ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni ko ni sa tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou na veika kece ko ni sa vakaraitaka tiko na Kalou ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou ko ni sa liutaki keimami tiko e dua na vanua vinaka na Kalou. Keimami na vakanamata tiko yani kina ena loma ni yabaki saka oqo kei na veiyabaki vinaka e tu mai matai keimami na Kalou. Na ka kece sa tuvalaki tu na Kalou, keimami vakavinavinaka na Kalou ni na yaco na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni na tiki ni aua vinaka saka oqo. Vakalesuya tale vei kemuni na rokovi, na lagilagi, na dokai me nomuni duadua tiko ga. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Toro tale na nomuni dabedabe ena yakavi ni siga edai. Toro na gauna maleka oqo meu veikidavaki sara vei keda ena gauna ni siga maleka edai. Kidavaki iratou tiko na italatala, talatala qase kei Radini. Kidavaki iratou na vuvale vakaitalatala, vukevuke ni talatala. Iratou tale ga na qase ni lotu, ra bulabula maleka na qase ni lotu na gauna ni siga edai. Kidavaki tale ga na marama tina, na Sunday school vata kei ira na youth ena gauna ni siga maleka edai. Au toro tale na gauna oqo meu kidavaki iratou na praise and worship. Na gauna ni siga edai, ratou solia tu na nodra gauna ena vuku ni taledi na kena cakavi tu na cakacaka ni Kalou vei keda na lewe ni lotu ena yakavi ni siga maleka edai. Varai guileca meu kidavaki rau na cauravou rau tiko mai muri, rau na media team ena yakavi ni siga maleka edai. Ira tale ga na vakarorogo tu mai ena live stream, na vanua ni vakarorogo tu mai kina, davodavo beka ni tauvimate se o cakacaka tiko beka, tiko beka na loma ni tolili, keimami sa kidavaki kemuni tiko yani ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena gauna ni siga maleka edai. Kerei iratou tale mada na worship team, kerei ni dua tale mada na sere. Tu cake mada ga vata kei au, takoso mada ga ena tai ni kadua ni dabedabe. Lululu mada ga vei koya drau wareqei vata mai. Sega tale na siga me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Siga dina ni qaravi Kalou. Sega tale. Sega tale na siga me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni, Jisu. Au na laveti kemuni, Jisu. Au na laveti kemuni, Jisu. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni, Jisu. Siga dina ni qaravi Kalou. Sega tale. Sega tale na siga me vaka oqo. Sega tale na aua me vaka oqo. Io. Sega tale na gauna me vaka oqo. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Sega tale. Sega tale na siga me vaka oqo. Sega tale na aua me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Siga dina ni qaravi. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Jisu. Au na laveti kemuni. Jisu. Siga dina ni qaravi. Au na lomani kemuni. Au na lomani kemuni. Au na lomani kemuni. Au na lomani kemuni, Jisu. Siga dina ni qaravi. Au na qaravi kemuni. Au na qaravi kemuni. Au na qaravi kemuni. Au na qaravi kemuni. Siga dina ni qaravi Kalou. Toro tale tiko nomuni dabedabe. Au kidavaki na noda vulagi tiko sara mai muri ya. Keimami sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga Jisu Karisito ena galu ni siga maleka edai. Ni kerea sara mada na taga ni soli me na kau cake tiko mai vei keda. Oti ga na soli, qai kerei rau sara na media me na qai biu cake tiko mai na tukutuku ena loma ni macawa. Ni kerei talatala Lesa ga me masu mada na isolisoli. Turaga, keimami cuva ena bogi vinaka. Ni keimami rokova tiko ga na nomuni lewa. Ena isolisoli ni solia vei keimami. Ena cakacaka keimami vakaitavi kina. Ena bisinisi, vei ira era vakabisinisi. Kei na kena iyau me mai takici lesu tale ena vuku ni nomuni cakacaka. Turaga, vinaka vakalevu sara na liga dodoliga edaidai. Vei ira sa dodoliga vakadodonu ga ena bank transfer na Kalou, vei ira dodoliga ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakalougatataki tiko. Kei keimami tiko ga na Kalou, ni keimami tosoya tiko ga na cakacaka vinaka ni soli ka vei kemuni. Kunea tiko kina na kena veivakalougatataki. Vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Nodra iyau ena kena cakavi tu na cakacaka ni Kalou. Na vosa vakalougatataki ira tu na Kalou kei na nodra itavi, vakauasivi kei na nodra vuvale. Colo sara tiko na gauna ni tukuni yalo. Ke tiko nomu tukuni yalo, na dolavi tiko na gauna oqo ni tukuni yalo, kevaka tiko so na meke se na sere, sa dolavi sara tiko ni vei keda ena yakavi ni siga edai. Praise the Lord. Amen. Vakavinavinaka vua na Turaga na yakavi nikua. Vakavinavinakataka na loloma ni Kalou e vosa tale vei au na mataka nikua. E vakayaloqaqataki keda na bula ni dau talairawarawa, e dau talairawarawa meda kalawa yani ura. E so na gauna e dau vakamalumalumutaki keda ni so na tamata ra vosacataki keda ena loma ni noda tukuna tiko na ka baleti Jisu. Ia au vakavinavinakataka na veivakabulai ena mataka, ena siga levu. Ena sega tale ga kina ni da guce meda na cakava na ka vinakata na Kalou vei keda. E tale ke ra dusi keda se ra vakawai keda. Eda dua tiko ga na ka, e dua na siga sara na qai lako i kea. Era na qai tukuna lesu tale mai vei keda, e. Ia vakavinavinaka. Na vuku ni noqu, na noda tukuna na tukutuku vinaka sa ra lai vakabulai kina. Vakavinavinaka na noda leqa o keda meda kalawaga yani. Nona leqa na Kalou na nodra na yalo ni tamata, e. Baleta o iko sega ni nomu na yalo ni tamata, na nona na Kalou. O iko o lako ga yani o lai kaburaki. Sa kakaburaki. Ena dua tale na siga o sa na tatamusuki. Lako kakaburaki na wainimata, o na lesu mai, o na kauta mai nomu veivakausila. Da vakavinavinaka, so na vakausilaga da sega ni raica rawa e vuravura oqo. So na vakausilaga da qai lai raica e cake ya, e. Era na lako mai, era na mai tukuna, isa na track sa solia ya. Era vakabulai kina. Kua ni maduataka na itukutuku vinaka ni se koya oqo na kaukauwa era sereki kina, era vesuki, e. Au na vakayaloqaqataki keda tiko na veigauna. Kua ni guilecava na ka e kacivi iko na Kalou. Da kacivi taucoko tiko. Sega ni kacivi ga o yau, kacivi taucoko tiko. Baleta tiko na itukutuku e tiko vei iko. Sega ni o na kana tiko ga mo na qai ga o levulevu sa sega ni rawa ni qai. Sega, o kana tiko mo rawa ni lai wasea. Sega ni o kana ga mo vakatakatari iko tiko i ke, mo vakalogaloga vinakataki iko tiko i ke, tiko nomu kaci. Veitalia ke o qase. Veitalia ke o qase, you have a purpose. O rawa ni o qase vakayalo, vakayago. You have a purpose to do, e? Na purpose ya sega ni rawa ni o kauta tani mai kina na qase se na gone, you have a purpose. O sa kacivi, e tiko na purpose solia vei iko na Kalou. Eda vakavinavinakataka na Kalou ni lomani keda tiko. E kauwaitaki keda tiko, e kauwaitaka tiko nona iyau o koya na yalo ni tamata. Nomu iyau o iko na siliva, na koula. Nona iyau na Kalou na yalo. Nanuma tiko na yalo ni Kalou. Na yalo ya me ra lesu mai, baleta ya nona iyau na Kalou. A mate kina o koya, a dave kina nona dra. O kedaru nodaru tavi me daru lako yani. Veitalia na cava. Au vakavinavinakataka ni macawa sa na, ko na gauna ya na kena dau caka tiko vakavei au, vaka me dau vakalalai au taki tale. Au vakavinavinakataka na Kalou ni veibolei tale. Baleta na da cakacaka tiko oqo na yalo ni Kalou. Kaya na vosa ni Kalou, sega na kaukauwa, sega na qaqa, na yalo ga i Jiova. Keitou vinakata na marama me dua na neitou sere. Amen. Da lako kece sara mai na marama, me da mai lagata na sere oqo, da vakavinavinakataka na Kalou, e. Kalou yalovinaka na qarava tiko. Na Kalou, e. Marama taucoko. Au kila marama, marama gone yalewa se. Praise the Lord. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na marama na vanua nodra vakaitavi. Kerei Sister Lina sara tiko me na gole cake mai. Praise the Lord. Tou taka na noqu tukuna nikua na Same wase 23 tikina e 1. A noqu vakataoka Jiova ena sega na ka me yaco vei au. Au vakamalamalakataka na Kalou na yakavi nikua, au duri ga na yakavi nikua meu tukuna yalataka vakalekaleka ni neimami mission at Nanoa. E levu sara na ka keimami vulica. Vakavinavinakataki iratou na marama, nodratou solia tiko na nodratou gauna me vavulici keimami vakayalo, vakayago, na taledi solia tiko vei ira me vakaraitaka vei keimami na gone yalewa. Levu sara na ka keitou vulica ni tou theme tiko na selfie, me da dau raica na, me vaka ni da dau raici keda mai na iloilo, me da dau raica na yaloda mai na Vola Tabu, na veika keda sa lako curuma, na veika kece keda vakayacora, me da dau vakaraica tale tiko na yaloda mai na Vola Tabu. Io, ena ka kemuni me Bible study, so tale na taledi me vaka na ubi teveli, vakavinavinakataka levu na ka sara keimami vulica. Ia na ura ga meu vakalesuya vakalagilagi mo na duadua tiko ga. Na ka kacivi ira sara tiko mai na lewe ni youth, na dua tiko na nodra meke vakamatana na gauna ni siga maleka edai. Dua tale via wasea na vinaka ni Kalou ki na nona bula. Praise the Lord. Vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi edaidai ni tiko rawa ena nona vale. Kila na loma ga ni rua na vula oqo keitou veikau vakarua i valenibula. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni ko sa mai vo oqo e 10 na siga 40 ni noda lolo. Emeni. Au vakavinavinakataka tiko na nona veivakarautaki na Kalou ena noqu bula. Dina niu tiko mai vale au sega ni guce. Rawa ni da masu, rawa ni da wili Vola Tabu. Bau ka dredre toka na lolo. Au sa saga sara me sa tiki ni noqu bula na lolo. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka edaidai, dina niu sotava tiko na dredre, au vakacegu. Emeni, ena yakavi vinaka edaidai. Hope is the foundation of our faith. Emeni. Ni tiko e dua na nuinui bulabula ena yakavi vinaka edaidai. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou. Na noqu loma ni 40, na noqu tiko wawa oqo, se 30 na siga. Kila, 30 me yacova mai na siga edaidai. Na noqu, na veimasu kece au cakava. E rua na masu oqo, e rua na ulutaga oqo e tara tiko vakalevu na yaloqu. Sa i koya na nona taro tiko na turaga vutuniyau vei Jisu, na cava na ivunau levu? Tukuna vaqo o Jisu, e rua ga na ivunau. Dua ga na lomana na Kalou, kei na karua na lomana na wekamu. Niu vakasamataka tiko na vica na macawa oqo na lomana na wekamu. So na gauna na wekada e tu sara ga ena loma ni soqosoqo lotu. Sega ni da qai rai tale vakayawa i tuba. Me qai vinaka tiko na noda qaravi Kalou, ra qai leqa tiko na wekada. Sa vakacava na yaloda ena yakavi vinaka edaidai? Au sa vaqo, amen. Kevaka e dua na wekaqu tiko loma ni valenilotu oqo, qai leqa tiko, au mo qai mai qaravi Kalou tiko ena sega ni nanuma na ka e lako curuma tiko na wekaqu ena yakavi vinaka edaidai. E yavalata tiko na yaloqu, masulaka tiko na ulutaga bibi oqo. Me vakaraitaka na Kalou na leqa e tu na noda isoqosoqo lotu. So na gauna dau yawa na vanua da raica kina, da sega ni kila na leqa e toka sara ga e yasana. Ena yakavi vinaka edaidai. Ia au vakavinavinakataka tiko na Kalou na kena tagica tiko na yaloqu na ulutaga oqo, na kena ikarua na baleta na kaulotu. Ena veiqaqa ni masu taucoko, e dua na vunau sa dau mai balavu kina na noqu masu me baleta na kaulotu. Praise the Lord, e? Au kana tiko na bogi qai sarava tiko e dua na gone yalewa. Tukuni yalo tiko e lesu mai, tiko mai Cambodia. Tukuna tiko o koya na to the untouched, se unreached people, e? Era sega mada ga ni kila tu na vosa. Se sega mada ga ni ra kila na abaca. Qai vakavinavinakataka tiko o koya na qaqa ni masu eda dau masulaki ira kina. Amen. Ena yakavi vinaka edaidai. Au vakavinavinaka, keitou kana tiko. Au sa rai tani. Baleta e tara na noqu bula na tukuni yalo na gone yalewa oqo. Gone yalewa. Tiko sara mai vakayawa sara ena dua tale na yasa ni vuravura. Me qai wasea tiko mai o koya na veika dredre e lako curuma. Sega wale ga ni ka dredre kei na veika e dolava tiko na Kalou vua me rawa ni vakayacora kina na nona veitalevi na Kalou. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou na bogi, au Turaga. Sega ni ka wale na neimami masulaki ira na daukaulotu. Amen. Ena veiyasai vuravura cava era tiko kina, se tiko i ke, se tiko mai Viti. Eda masulaka tiko ni na cakacaka yaga taudua. Ena oti na cakacaka i kece i ke, koya oqo na cakacaka ni veivakalougatataki na Kalou. Baleta yaga na bula oqo, yaga tale ga na bula sa bera mai. Au vakavinavinaka tiko na Kalou ena yakavi nikua ni mataka nikua au se baci mai dabe meu dolava na TV meu vakarogo lotu. Sa vunautaka tiko o talatala i ke baleta na kaulotu. Amen. E marau na yaloqu ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord, e? Sa gauna ni noda tu cake oqo, e? O cei meu na tala? E? Dua na taro levu ya, o cei meu na tala? Amen. Rawa ni da mai lagasere, rawa ni da mai vakaitavi i ke, ko na talai koya e dredre ni da sauma ena yakavi vinaka edaidai. Ia au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi nikua ena loma ni noqu tiko wawa. E veivakavulici, veicukiraki, veituliraki tiko na Kalou ena noqu bula. Meu sarava tiko ga kina na nona Kalou veivakurabuitaki na Kalou edaru qarava ena yakavi vinaka edaidai. Vakalougatataki keda vata na Turaga. Vinaka vua na tukuni yalo, na meke vakamatana da rogoca, da raica na yakavi ni siga edaidai. Eda cakava tiko ga vua na Kalou. Kerei kemuni mo ni na tu cake mada ga vata kei au ena yakavi edaidai. Eda kerei iratou sara tiko na praise and worship me na laga tiko vei keda dua na sere ena yakavi ni siga edaidai. Bera ni na solia sara tiko na gauna vinaka oqo vua na noda, vua na tamata ni Kalou me na solia tiko vei keda na kakana vakayalo. Me vaka sa tagica na waidrodro na me kila, o na yaloqu e tagici kemuni. Ena vanua ni karamaca au gadreva meu Turaga Jisu, au gadreva meu sinai. Me vaka, me vaka sa tagica na waidrodro na me kila, o na yaloqu e tagici kemuni. Ena vanua ni karamaca au gadreva meu Turaga Jisu, au gadreva meu sinai. Meu sinai, o meu sinai, meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti au. Meu sinai, o meu sinai, meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti au. Meu sinai, o meu sinai. Hallelujah. Meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti au. Meu sinai, o meu sinai, meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti. Vakadua tale, meu sinai, meu sinai, meu sinai. Io, meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti. Meu sinai, meu sinai, meu sinai. Hallelujah. Meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti au. Haleluya. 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 O, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu meu sinai ena yakavi ni siga edai. Laga tale mada vakadua na sere, tamisere. Meu sinai, meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti au. Meu sinai, meu sinai, meu sinai. Meu sinai. Yalo Tabu vakasinaiti. ni sa vakarautaka na veika me neimami ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki vei keimami, me keimami ciqoma na veika kece ga ko ni sa vakarautaka me neimami ena yakavi ni siga edai. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka. Keimami masu ena vakacegu. Keimami masu ena neimami laveti kemuni, Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu worship team. Vinaka vakalevu turaga na marama. Da mai sota bula tale ena yakavi ni siga edai. Au taura dua na gauna oqo meu vakavinavinakataka mada na ulu ni veiliutaki na nodatou soqosoqo lotu ena kena soli vei au meu vakaitavi meu domo ni Kalou vei keda na yakavi ni siga edai. Me tekivu kina na dua na ulutaga vou ka vakatokai vakavalagi na Allow His Resurrection to Strengthen Your Hope. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni da lako curuma na ikarua ni wasewase ni yabaki oqo. Sa da vakanadakuya na vula o Me, sa da raica na resurrection. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua meu tucake rawa me da veiwaseitaka na nona vosa ena yakavi ni siga edai. Ni sa bula vinaka tale. Na dua na ka e lauti au vakalevu na lesoni na mataka lailai na Bible study, matai ni Korinica 15. Na Yalo Tabu ni Turaga. Vata kei na tuku ni yalo na noda lai mission. Na mission, na mission, na mission. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni veivakauqeti tiko vei keda ena noda dau raici koya, da masu vei koya, da gadrevi koya ena veisiga. Emeni. Au vakavinavinaka vakalevu na sere nomudou seretaka tiko, na masu ni Turaga, na veika dina eda sotava ena veisiga. Au na via kauti keda ki na lesu tale ki na gauna ni resurrection. Kedatou sa lako sivita oqo na resurrection. Tou nanamaki tiko ena dua na ka vou sa tiko oqo e matada. Praise the Lord. Io, na gadreva me kauti kedatou tale ki na veika e yaco mai Kalivari. Tou lesu tale i Isireli. Praise the Lord. Ena Joni 20, 28 kei na 29. A sa vosa ko Tomasi ka kaya vua, Noqu Turaga ka noqu Kalou. Sa kaya vua ko Jisu, Ni ko sa raici au Tomasi, ko sa vakadinata. Sa kalougata ko ira era sega ni raica ka ra sa vakadinata. Emeni. Oqo e rua na ka bibi eda rawa ni raica eke. Eda raica na nona mai mate na Turaga ena dela ni ulunivanua o Kalivari. Emeni. Dela ni ulunivanua o Kalivari. Eda raica kina e rua na ka. Dua na Lami ni Kalou vata kei na nona itutu vakabete. Emeni. Na Lami ni Kalou kei na nona itutu vakabete. Ni da raica na Marika 15:25. E kaya toka vaqo na ka vavalagi, "Now it was the third hour, and they crucified him." Kena vakaviti, ia sa kena ikatolu ni aua ni ra sa vakota ki na kauveilatai. 28 qai tukuna vaqo, a sa volaia cake na ka sa beitaki vua nodra tui na kai Jutia. Na nodra tui na kai Jutia, noda tui tiko na yakavi ni siga edai. Noda tui ka tawamudu. Io, ni da lesu tale ki na katolu ni aua. Vuqa era na via taroga na cava na katolu ni aua. Rawa ni dua e kila? Vica na kaloko na katolu ni aua? 3 na aua, e na 9 na kaloko na matailalai. Ni katolu ni aua, 3 na kaloko, na 9 na kaloko na matailalai. Qo e vuna. Vei ira na Isireli, ni dau cabe na matasiga ena 6 na kaloko, e tekivu kina na nodra dei. Emeni. Ke bala ni tukuna tiko na iVola Tabu ni katolu ni aua, ke bala 6, 7, 8, 9. Praise the Lord. Ena gauna eratou vakarubi koya kina ena kauveilatai. Da raica kina na nona pattern na Turaga, e? Nona pattern na Kalou ki na gauna e mai caka kina na ikatolu ni aua, na 9 na kaloko matailalai. Ena gauna sara ga ra dau oso drigi kina na valenisoro. Baleta dua na gauna, dua tiko na gauna ni Passover. Tiko na kaloko, nodra gauna ni masumasu. Praise the Lord. Keirau a tiko mai Isireli na 2023. Keirau a beka qai na lai masumasu na 9 na kaloko na gauna ni Feast of Tabernacle. Oso drigi na tamata. Oso drigi sara, sega ni rawa sara yani keirau yaco rawa. Dina ni sa sega na valenilotu, sa sega na vanua ni vakacaba isoro. Na masu sa cagava na Wailing Wall. Na oso ni tamata keirau sa lai yaco tale vua na dua na taba vale i cake, volekata na upper room. Upper room tou na veitalanoataka na yakavi nikua. Keitou lai tu i kea, tou qai raica na oso ni tamata na kena lako tu na biukuila vata kei lako tu na masu. Na masu kei na lagasere. Praise the Lord. Ena 9 na kaloko matailalai. Ena gauna eratou sa rube kina, rubeca kina na sotia ni Roma na noda Turaga ena kauveilatai. Na raica na pattern ni Kalou. Na pattern ni Kalou na nona varubeca na noda Turaga ena kauveilatai. Ena 9 na kaloko sa rube tu ga na Lami ni Kalou. Sa rube tale tu ga na noda bete levu. Valavala ca kei vuravura mai cava i ke. Baleta na gauna, na vanua ni vakacaba isoro, e rua na ka dau caka kina. Da raica ena ivola ni Tiko mai na Lekutu, e? Na nodra dau vakacaba isoro o ira na Isireli, dua na lami na mataka ena 9 na kaloko, dua na lami ena yakavi ena 3 na kaloko. 3 na kaloko ya na ika9 ni aua. Amen. Ika9 ni aua ena gauna me solia kina na kaotioti ni nona icegu na Turaga. Praise the Lord. Ia ni da raica na ika6 ni aua, raica ni dua e kila na cava na ika6 ni aua. 12 na kaloko. Ena gauna sa buto kina na vuravura. Me yacova sara na ika3 ni aua. Amen. Same 22, rawa ni da qai vakawilika vakamalua, e talanoataki tiko na veika kece e yaco i Kalivari ena siga. Da raica na ka e cakava o Jisu na gauna sa rube kina. Dua na ka e cakava o koya. A masu, na gauna caka tiko kina na masu, na gauna ni masu, sa rube tu na noda Turaga, ia cakava na masu. Quote mai o koya vua na Same 22:1. "My God, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from helping me and from the words of my groaning?" Noqu Kalou, noqu Kalou, ni sa biuti au ena vuku ni cava? A cava ko ni sa yawa kina ka sega ni vakabulai au, se rogoca na vosa ni noqu vutugu? E masulaki kedaru na Turaga. Ena gauna ni masumasu i valenilotu, masulaki kedaru ena kauveilatai. Sega ni vakacavara o koya na me sa vaka ga i kea sa oti. Sega. O koya se masulaki kedaru tiko ga. Na nona itavi, na itavi era cakava na kai Isireli me ra cakava na Kalou, sa mai cakava o koya baleti kedaru ena yakavi ni siga edai. Praise the Lord. 9 na kaloko na matailalai. Da raica na veika era dau vakayacora na Isireli. Da raica na tiko, ena Tiko mai na Lekutu na wase 3, na tikina e 3, ena 28. Ia mo kaya vei ira oqo ka sa vakacabori ena bukawaqa, dou na vakacabora vei Jiova e rua na lami. Sa yabaki dua ka sega na kena ca, ena veisiga me isoro kama sa ia tiko ga. Me kakua ni cala na lami. No blemish. Me kakua ni mavoa se dua na ka e cala kina, me rawa ni rairai cava na Kalou na gauna sa mai vakacabori kina na lami qo. Na noda Turaga, sega ni dua na cala, sega ni dua na ivalavala ca e vakayacora. Amen. Ia mo kaya vei ira, oqo na ka sa vakacabori ena bukawaqa, dou na vakacabora vei Jiova e rua na lami sa yabaki dua. E? Praise the Lord. Mo vakacabora e dua na lami ena mataka, ka vakacabora na kena ikarua ni lami ena yakavi. Da raica na Luke 23, 34. E dua tale na masu e biuta o Jisu vei keda. Sa kaya ko Jisu, "I Tamaqu, kakua ni cudruvi ira ni ra sa sega ni kila na ka ra sa kitaka." A ra sa vota na nona isulu ka ia na vakawiri madigi. Kedaru, daru levu na gauna daru na lako cala tu, daru na lako sese. Vuqa na gauna daru na vosa lesu ena loma ni valenilotu, so vuqa na gauna daru na vosa lesu vei ira na tuakada, vei ira na gone, era na vosa lesu vei ira na tubutubu, na tama kei na tina. Sa yaco tu na gauna oqo, na veika sa yaco tu ena vuravura gauna oqo. Ia sa tataunaka tu o Jisu meda ciqoma, meda qaqarauni, meda veivakavulici tiko kina. Forgive them, for they do not know what they do. Praise the Lord. Ni da raica na nona itutu, sa mai vakayacora o koya ni sa na Lami ni Kalou. Na kena ikarua na nona itutu vakabete. Bete levu. Da rawa ni raica na tikina oqo, kevaka ni via raica, e tiko na Joni 1:29, Joni 1:36, Matai ni Pita 1:18, 19, Matai ni Pita. E koya era vakamacalataki kece tiko kina na nona itutu vakabete na noda Turaga. Amen. Tou na lako sara ki na nodatou theme na yakavi nikua. Praise the Lord. Na Joni 20:26. After eight days, his disciples were again inside, and Thomas was with them. Jesus came, the doors were being shut, and stood in the midst and said, "Peace to you." Sa qai bogi walu, sa tiko tale e loma ni vale ko ira na nona tisaipeli, ko ira vata kei Tomasi. Ka sa curu mai ko Jisu ni sa sogo tu na katuba. Sogo tu na katuba. Nanuma tiko ga, e sogo tu na katuba ena loma ni vale. Sa tu ena kedra maliwa, ka kaya, "Dou vakacegu." Praise the Lord. Na cava na after eight days? Dua na process e caka vei keda o koya. Da raica lesu na John 20:17. Raica mada na John 20:17. Sa kaya vua ko Jisu, "Kakua ni tarai au, niu se bera ni lako cake vei Tamaqu. Ia mo lako vei ira na wekaqu, ka kaya vei ira, Jisu, au sa lako cake vei koya sa Tamaqu, sa Tamamudou, vei koya sa noqu Kalou, ka nomudou Kalou." Do not touch me. Do not touch me, qo na process e cakava tu na Turaga. Kevaka da raica lesu na Leviticus 8:33. "You shall not go outside the door of the tabernacle of meeting for seven days, until the days of your consecration are ended. For seven days he shall consecrate you." Vitu na siga na nona maroroi koya tu ko Turaga, na Turaga o Jisu, me rawa ni qualify kina o koya me wili vakabete levu, noda bete levu ena matada, ena mata ni noda Kalou bula, na Kalou levu ko na Tamada. Ena sega ni vinakata o koya me lako dukadukali ki lomalagi ena nona idabedabe sa dabe tiko kina oqo, kevaka sega ni vakayacora o koya na itavi oqo. Nona vosa ga, lako mai o koya me mai cakacakataka tale, me rawa ni daru qualify kina o kedaru, me rawa ni yaco rawa ki na vanua sa vakarautaka me nodaru ena bogi ni siga edai. Praise the Lord. Baleta kevaka e fail o koya i ke, kedaru na sega ni yaco rawa i kea. Kevaka e fail ke o koya, ena sega ni rawa na nomu mission. Ena sega ni rawa ni o vakadewataka e dua na vosa kevaka e sega ni vakayacora vinaka o koya na itavi ena bogi ni siga edai. Praise the Lord. Sa vakayacora vinaka sara ga o koya na nona seven days. Qai dolava o koya na katuba vei Tomasi, kawalu ni siga. Mai, tara na ligaqu. Da raica kina na ituvatuva, na nona pattern na Turaga, me rawa ni daru kunea kina o kedaru na nona resurrection, daru yaco bula na vanua sa vakarautaka. Praise the Lord. Dua na lawa e tiko vua na Iperiu 7:28. Ni sa buli ena vunau na tamata era sa malumalumu me bete levu, Ia na Luve ni Kalou sa caka vinaka, sa caka vinaka sara, ka sega ni mudu ena bubului sa tarava na vunau. Kena vosa vavalagi, for the law appoints as high priests men who are weak, but the oath which came after the law appointed the Son, who has been made perfect forever. Perfect forever. Rauti kedaru ena bogi ni siga edai me daru vuli mai kina. Lekaleka sara na noqu vunau ena bogi ni siga nikua. Au na via vakavinavinakataka na Kalou ni da sa lako curuma e dua na process. Vakavinavinakataka na Kalou ni da nanamaki ki na ka50 ni siga ka vakayatokai na Pentecost. Niu vakaraica tiko na internet, au qai raica ni nikua sara ga, matai ni siga mai Isireli. Matai ni siga ni vula o June. Ni sa dau kala vaqo na matai ni siga, ira na moce, era na sega na moce. E tabu na vasaqa ka taucoko. Mera na qai vakayakavi ga ena dairy products. Chocolate, na keke, na ka va, dairy products. Ka ga era na kania. Baleta na vakatakilakila ni dairy products ena nodra biuti Ijipita mai na Isireli. Na nodra vakananuma lesu tale, nodra biuti Ijipita mai na Isireli. Mera qai lako ki na vanua sa vakarautaka na Turaga, e tiko kina na oni, na sucu kei na oni. Ena vuna ko ra vakayagataka kina na dairy products. Mera vakananuma kina na nodra biubiu mai Ijipita. Ia na ka ni dau oti ya sa qai dau lutu na nodra, ra dau cakava na lolo kei na masumasu for 7 weeks. Yacana tu na Festival of Weeks. 49 days. On the 50th day, me katolu ni siga ni vula o June. Ena siga ra nanamaki kina ni sa na lako mai nodra vakananuma ira na siga era ciqoma kina na lawa, the Torah. Kei na soli na lawa. The books of the Torah. Five books of Moses, e? Ia na siga tale ga, na ika50 ni siga, e lutu kina, sovaraki kina na Yalo Tabu. Me vaka a parofisaitaka na qase o Joeli. Emeni. Qai da rai ni raica na Joni 2:19-21, vaqo na nona vosa vei iratou na tisaipeli. Sa vosa o Jisu ka kaya, dou talaraka na vale oqo, kau na qai tara vakaoti ena bogi tolu. Era sa qai kaya na kai Jutia, a vale ni soro oqo sa 40 ka mani ono na yabaki sa tara tiko. Ia ko ni na tarava oti li ena bogi tolu? Ia na vale sa vosataka ko koya na yagona. The temple. Nomu temple. Noqu temple. O cei na kena high priest? Jisu. Praise the Lord. Ia ni sa qai tu cake tale mai na mate ko koya, sa nanuma ko ira na nona tisaipeli ni sa tukuna vei ira ko koya na ka oqo, a ra sa vakadinata na iVola Tabu kei na vosa sa kaya ko Jisu. Na iVola Tabu oqo na the book of the, na iVola Tabu Makawa. Na nodra parofisai na parofita, na Same, Solomone, vata kei na five books na Torah. Vakatakilakilataki tiko na nona vosa o Jisu. Na ka kece e vola mai na iVola Tabu Makawa sa mai cava kece ena ivunau ya mai na ulunivanua o Kalivari. Sa tekivu i kea o kedaru as the temple of God. Praise the Lord. Na yaca ni celebration me tekivu na bogi nikua na yacana na Shavuot, the day of the Pentecost. E dua na ka keirau a raica na gauna keirau tiko mai kina i Isireli me keirau lai vaqara vasaga masumasu. Kei na oso, na oso, na nodra isulu. Era sulu vulavula. Na oso ni tamata i kea na sulu vulavula. Sa qai taroga na cava ra sulu vulavula kina. Na kena ivakatakilakila qo. Qo na nodra me commemorate se me symbolize taka na nodrau sema na isoqosoqo lotu kei Jisu kei na Kalou. Na nodra lako yani mera lai masu, era dara yani isulu vulavula, mera sa kauta tiko yani na yalodra vua na Kalou me lai sema. Na kena vakamautaki na isoqosoqo lotu vata kei na noda Kalou. Praise the Lord. E ya na ka daru nanamaki tiko kina o kedaru na ka 50 ni siga. Amen. Vei kedatou na nodatou calculation beka na macawa mai qo. Daru nanamaki tiko kina, daru masu vakalevu, daru kerea na Yalo Tabu me serovi keda, me rawa ni daru semati kedaru ena isulu vulavula oqori vua na Kalou ena yakavi ni siga edai. Praise the Lord. Na gauna e lutu kina na Yalo Tabu vei ira na siga ya, na iVola Tabu e tukuna katolu ni aua, baci ciwa na kaloko. Na vu ni nodra lelevu na tamata ya, na gauna sara ga kau talanoataka tiko, na gauna o so drigi tu kina. Qai sa ra vo speaking tongue tu o ira na tisaipeli, o ira na tiko na upper room. Nodra, ni upper room e toka mai cake, na gauna sa ra suka mai kina na masu, masu ira na cabe cake yani vua na kena gaunisala, chamber ni lai lako sara nodra veivalevale. Nodra qai takoso tiko yani ya, qo ra tiko i ke, o ira na keimami mada ga tiko ya ni veiyasai vuravura taucoko. Keimami kauta yani neimami dui vosa. Au qai raica tiko ya ira na sotia, ira na sotia mai Isireli. Qai 18 ga vaqo, yabaki 18, o ira na Jiu, veiyasai vuravura. Tiko, kevaka tiko mai Argentina, se tiko mai Europe, se tiko mai Aferika. Ni o sa yabaki 18 ga vaqo, o iko mo sa lako i Isireli, mo lai curu ena sotia. Na gauna lako yani kina i ke, iko na kauta yani na nomu vosa, na vosa ni vanua o susu kina. Ia na gauna ra lai masu kina, ra lako tu yani o ira na lewe vuqa, ra dui kauta tu yani na nodra dui vosa. E dina ni ra veikilai e vosavosa ena vosa vakaIperiu, era kila tale tu ga na nodra vosa ga vanua ra susu yani kina. Na gauna ra rogoca kina o ira na 3 na kaloko, na 3 na aua se 9 na kaloko matalia, sa caka tu na speaking tongue ena loma ni upper room ya. Cava sa yaco i ke? Sa qai tu cake ko Pita kei ira na lewe 11, ka sa tabalaka cake na domona, ka tukuna vei ira, oi kemudou na Jutia, kei kemudou kece ga sa tiko e Jerusalemi, mo dou kila na ka oqo, ka rogoca na noqu vosa, ni ra sa sega ni mateni ko ira oqo, me vaka na ka dou sa nanuma. Sa kena ikatolu ga ni aua. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga edai. A voleka sara tiko ni oti na noqu vunau. Au na kerei iratou na worship team me ratou cabe cake tale mai. Tataunaka tiko na noda italatala qase, na Yalo Tabu ni Turaga, na nomu mission. Tataunaka tiko Rajini, na mission. Tukuni yalo. E vakatolu na nona tatau o Jisu vei Pita. O Pita na isoqosoqo lotu. Pita, lomani au se warai? Au lomani kemuni. Vakani ira na noqu lami. O cei ira na lami? O ira na itabagone. O ira se qai bula, se qai sucu vou. O ira se qai soli bula vou. Me ra vakani vavinaka. Me ra vakani vavinaka. Me ra vakani ena co drokadroka. Ena bati ni uciwai sa drodro malua. Karua ni taro. Warai, Pita, lomani au se warai? Maroroi ira na noqu sipi. Nodatou lewe ni soqosoqo lotu, tou veimaroroi, tou veitaqomaki. Ko e dua e baca, masulaki koya. Kevaka e dua e leqa, vukei koya. Emeni. Na ikatolu ni taro, lomani au se warai? Vakani ira na noqu sipi. Soqosoqo lotu, tatau tiko o Jisu vei kedatou na bogi ni siga edai. Aleluya. Da veivakani yani tuba. Soqosoqo lotu, me ra lako mai. Sa da raica tu na veika sa yaco tu na veiyasai vuravura. Na qai so, qai da tukuna yani vaqo, God bless you, sa ra vanadaku mai. Sa ra vukica mai na nodra qavokavoka. Da qai so, da qai raica lesu na ka e cakava. Na ivakatekivu, na gauna raica kina o Ivi na kakana, e tolu na ka e a raica o koya. Qai vakadewataka tiko mai o Joni. The flesh, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the lust of the pride. The pride. E tolu na ka. E tolu tale ga na ka e temaki Jisu kina o Setani. Same thing sara ga. Na noda bula, na ka da kania, na veivuke da saga tiko me da veivunauci tiko kina, me da veimaroroi tiko kina. Vinakata tiko o Setani me da veitawasei. Praise the Lord. Bogi nikua me da tu vata, me da yalo vata, me da qarava na noda Kalou. Emeni. Vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi ni siga edai. Yalo Tabu ni taki au, ni mai liutaki au, tutu. kerea me tucake tale ena yakavi vinaka nikua. Rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Pita, kevaka o lomani au. Nanumi ira na noqu sipi. Kevaka o lomani au. Yalo Tabu. Vakani ira na noqu Yalo Tabu. Kevaka o lomani au. Vakani ira na noqu sipi. I vei na vanua edaru tu kina ena bogi vinaka nikua? Edaru lomana beka na Kalou? Gone Turaga o Jisu Karisito. A mai mate ena vukumu vata kei na vukuqu. Edaru rawata kina na bula. Na ivunau levu taudua o koya. Lomana na nomu Kalou ena vu ni yalomu taucoko. Lomana na wekamu me vaka o lomana o koya. Haleluya. Haleluya. O loma ni Kalou ena sega ni laivi kedaru. Taro ga me daru tarogi kedaru kina. Vakacava kedaru, daru lomana dina na Kalou ena bogi vinaka nikua? Dola tu qo na icabocabo ni so. Kaci tiko na Kalou. Ena ka tabu veisautaka na nomu bula. Vakasinaita na loloma. Lako cake mai ena bogi vinaka nikua. Lako cake mai. Rogoca na mataka. Na ivunau ni talairawarawa. Lako mai. Ke vosa tiko vei iko na Kalou ena bogi vinaka nikua. Lako cake mai. Vakabara na nomu bula vua. Tukuna vua, Turaga, au lomani kemuni. Vakayagataki au ena gauna vinaka oqo. Sega tale ni dua na gauna vinaka me vakayagataki iko kina na Kalou. Gauna vinaka taudua na gauna oqo. Edaidai na siga ni bula. Edaidai ga na siga ni veivinakati. Sega tale ni dua na siga. Soqosoqo lotu ena bogi vinaka nikua. Rogo tale na vosa. Pita, o lomani au dina se sega? Keda lomana na Kalou. Da na talairawarawa ki na nona ivunau. Taro tale na Turaga o Jisu vei ira na nona tisaipeli. Dou lomani au? Kevaka dou lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Bula ni talairawarawa. Bula e lomana na Kalou. Bula ni nanuma na wekamu. Na bula ni lomana na Kalou. Bula ni nanumi ira na leqa tu. Na bula ni lomana na Kalou. Bula ni gadreva me ra bula na wekamu, era se bera tu ni kila na Kalou. Ena bula ni lomana na Kalou. Haleluya. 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 Vakarau me na cava vei keda na noda soqoni ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni veika sa cakava vei kemuni, vei keda, vei iko vata kei au ena bogi vinaka nikua. Rawa ni daru tiko rawa kina. Rawa ni daru rogoca kina na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Vosa ni Kalou e dina, e bula, ena takali ko lomalagi kei vuravura. Sega ni dua na tiki ni nona vosa ena takali. Haleluya. Cabora na nomu bula ena bogi vinaka nikua vua na Kalou, vakavinavinakataka. Haleluya. Veigagadre tu. Kerea vua na Kalou me na sotava na nomu gagadre. Kalou Kalou dau veisotavi. Kalou dau veitalevi. Na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Na nomuni loloma. Io. Turaga, nomuni loloma. Jisu, e rui cecere na nomuni loloma vei keimami. Haleluya. Haleluya. Io. Cecere na nomuni loloma. Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Na nomuni loloma. Haleluya. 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 Na nomuni loloma Turaga, e cecere dina ki vei au, e cecere. Io, e cecere. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni loloma. E cecere. E cecere. Io, e cecere. Na nomuni loloma Turaga, e cecere dina ki vei au. Ki vei au, e cecere. Io, e cecere. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni loloma. Haleluya, haleluya. Na vanua ga duri tu kina, cavuta ga e dua na nomu masu ni vakavinavinaka vua na Kalou ena bogi vinaka nikua. Vakarau suka tiko vei keda na soqoni ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataka na nomu bula, na veika e vakarautaka tu na Kalou me baleti iko ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Mo ni laveti, mo ni rokovi na neimami Kalou. Kalou vinaka. Kalou yalodina, Kalou yalosavasava. Kalou ko ni se bera vakadua ni se bau veisau. Keimami laveti kemuni. Keimami lagiti kemuni. Keimami vakacerecerea na yacamuni ena bogi vinaka nikua. Haleluya. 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 Io. Haleluya. Na nomuni loloma Turaga. Aleluya. Io Turaga. Keimami na sega ni cegu oca na vakavinavinaka vei kemuni. Baleta o kemuni na Kalou sa tawayalani na nomuni loloma. Sega ni dua na ka ena tawasea rawa na nomuni loloma ki vei keimami. Keimami sa mai tu kina matamuni ena bogi vinaka nikua. Vakarau me keimami vakasuka yani ena loma ni vale vinaka oqo. Keimami vakavinavinakataka tale kina na neimami Kalou. Ni keimami kila o kemuni ko ni a tiko vata kei keimami. Ko ni na sega ni laivi keimami se biuti keimami. E yawa na isulu keimami tokara ko ni voleka taudua ga vei keimami. Ia Turaga, keimami sa cabora na neimami bula vei kemuni. Dua tale na macawa vou sa mai tekivu nikua. Ia Turaga, keimami sa kerea na nomuni veivakaukauwataki vei keimami. Na neimami lakolako, neimami tiko wawa e matamuni. Sa vo oqo e dua na macawa me yacova yani na Siga Tabu na macawa mai oqo. Turaga, keimami gadreva na nomuni veivakaukauwataki. Turaga, ni veilaveti ki na neimami bula, veika keimami lako curuma, ko ni kila taudua ga na neimami Kalou. Na neimami veimataka, ko ni sa raica oti tu mai. Ia Turaga, keimami kerea na Kalou na nomuni kaukauwa. Me keimami rawa ni qarava vinaka kina na neimami itavi ko ni kacivi keimami kina ena veisiga yadua sa tu e matai keimami. Turaga, kaya o Paula, au sa rawata na veika kece ga ena vuku i Karisito sa vakaukauwataki keimami. Turaga, o ira na nomuni tamata era duavu tu e matamuni na Kalou. Ko ni kila na veigagadre ni yalodra, na tagi ni yalodra na Kalou. E vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veisotavi. Ko ni na vakayaco ka ki na nodra bula kei na nodra sasaga. Turaga, me na rokovi taudua ga kina na yacamuni. E vakarau me keimami vakasuka yani ena bogi vinaka nikua. Keimami sa tataunaka na veibula yadua sara sa duri e matamuni ena yakavi vinaka nikua na neimami Kalou. Na neimami lakolako lesu i vale mo ni qai veitaqomaki, na veimaroroi. Leqa ni vakacalaka, na kica ni tamata, na veiruvuni ni tevoro e tu na Kalou, veivaleqa neimami lakolako kei na neimami bula. E Turaga, keimami vakararavi ga vei kemuni, baleta kemuni e nomuni kece na lewa. Ni lewa na lomalagi, na vuravura, kei na veika kece sara e sinai kina. Ko ni Kalou kaukauwa, sega ni dua na ka e veiraurau rawa kei na nomuni kaukauwa. Ia keimami sa vakararavitaka kina na neimami bula, ni qai suka vata kei keimami ena bogi vinaka nikua. Ni liutaki keimami ena neimami lakolako sa tu e matai keimami. E Turaga, sa kerea kina na nomuni loloma levu na Kalou. Loloma i Jisu Karisito na Luvemuni. Dau ni veituberi, dau ni veimaroroi, dau ni veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me tiko tawana na neimami bula ena bogi vinaka nikua kei na veigauna kece sara ko ni kila sa vo. Me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu sara na yaco mai ena bogi vinaka nikua. Sa suka tiko vei keda na soqoni ena bogi vinaka nikua, na ti sa vakarau tiko e muri. Ia se bera ga ni veisuka, bera ni gole yani i tuba. Kerea ga, kerea ni kau cake mai na taga ni soli, a kacivaki tiko na mataka, dua na noda soli ni loloma vei talatala. Sa mai vakaitavi tiko vei keda na vica na vula oqo, mai tiko vata voli kei keda. Se macala de sa na lesu tale na macawa sa tu e matada. Noda soli ni loloma vei koya ena bogi vinaka nikua. Kerei ka taura ga mai na taga ni soli. Soli rawa ni bera ni da qai gole yani i muri. Vinaka. Kauta mai na nomu soli, e? Na nomu tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, e dua mada ga na bilo wai. E? Da rogoca tiko na vunau na mataka na talai na Kalou, na nona vunautaka tiko na cakacaka mai American Samoa. 12 na yabaki ni cakacaka. Vakarau lesu tale tiko qo. Nomu ivakalougatataki ena yakavi nikua na teteivaki ena cakacaka mai American Samoa. Yaloqu e sa qai siqema mai, rarama ni cila vei au mai. Au ceguva tu na cagi. vakacegui au. Au mamau tu ga ena isolisoli e soli vei au. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou, meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. E dina au tamata wale ga, ni kila na noqu Turaga, me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu savasava vakacegu ga. Na drano ni drodro ni vuli, drodro lagi e viri na ba. Manumanu era vuka ra tukuna na bula ni galala tu. Seraka mai na veisenikau era tukuna mo vakacegu. Na veika au sa raica au kila ni ka dina, au veivutuni kina. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou, meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. Dina au tamata wale ga, ni kila na noqu Turaga, me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu savasava au vakacegu ga. Au sa qai kila. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou, meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. E dina au tamata wale ga, ni kila na noqu Turaga, me boko na noqu ca,